Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟнытә 12 километр ахьынҵәо амҩаду бгеит иҳаҩсыз ашықәс нанҳәа мза алагамҭазы. Анаҩс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын. Иахьа уажәраанӡа иҭадыртәахьеит аҭӡы, уажәы иахьыбгаз ахаҳә аҭаԥсара иаҿуп. Тут обвалилась подпорная стена длиной 80 метров. Пришлось восстанавливать, строить новую подпорную стену, капитальную, защитить железную дорогу. Тут прямо за подпорной стеной у нас железнодорожный проезд. Араҟа изҿу аусурақәа хдыркәшаран иҟоуп иаарласны. Убри аан Валери Бганба адҵа ҟаиҵеит Ԥсоуи Гагреи еимаздо амҩаду еснагь иахылаԥшларц, аԥхын автомашьынақәа рныҟәара ԥырхага амоурц азы. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аҭахуп Чагрыԥшьтәи ацҳагьы. Иара иаҵагылаз ашьаҟақәа абгара иахьалагаз иахҟьаны азганк маҷк илаҟәит. Ситуация на данном мосту можно считать аварийной. При обследовании мостов для провозки негабаритного тяжёлого груза была замечена деформация недели две назад. За это время ситуация очень резко ухудшилась. Произошло разрушение упора, так сказать, шкафной стенки, и балки двух пролётов начали смещаться. Иахьа инаркны аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Иҳәатәуп, Гагра араион аҿы имҩаԥысуа аусурақәа ирықәхарџьтәу аԥара аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҟнытә ишнырхуа. Иазгәаҭатәуп, Гагра инаркны Ԥсоунӡа 12 ҭыԥ рҿы амҩаду аҿыбгара иалагар алшоит ҳәа ашәарҭа шыҟоу. Валери Бганба убасгьы даҭааит Гәдоуҭа араион аӡымҩангагақәа ахьышьҭарҵо ақыҭа. Араҟа аусурақәа нарыгӡоит Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Это объект, включённый в список инвестиционной программы 17-19, переходящий в новую инвестпрограмму, магистральный трубопровод системы водоснабжения, который ведёт из Дурипша, связывает три села: Дурипш, Звандрипш и Мгудзрхо. Водопровод предполагается довести до новых резервуаров, которые мы планируем построить в период с 20 по 22 год по новой инвестиционной программе. Адгьыл абгара иалагеит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭа ашҟа уназго амҩаду ахықәан. Араҟагьы иаарласны аусурақәа рынагӡара иаламгар, анхацәа рыҩнқәа ирԥырхагахар алшоит. Геологи изучили, они считают, что укрепить надо обязательно, потому что здесь не только дорога, здесь люди живут, и всё это взаимосвязано, может, и дома могут поползти. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба иҳәеит, аҳәынҭқарра излалшо ала арҭ аусурақәа рынагӡаразы афинанстә цхыраара шыҟанаҵо. Убри аан иазгәеиҭеит, рылшарагьы рацәак ишдуум. Всё это сделать, конечно, у нас сил просто не будет. Вы видите, везде оползни, даже на центральной трассе видели. Поэтому самые опасные участки мы постараемся профинансировать. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.